Teadlik loomine. Loomine tähendab seda, et inimese sisemine kavatsus realiseerub välises maailmas. Ja loomine toimub igal hetkel. See loomisprotsess ei peatu mitte kunagi. Iga sõna, iga mõte, tunne, tegu, otsus, valik, see kõik loob. Oluline on vaid see, et sa õpiksid teadlikult kontrollima seda, mida sa lood ja juhtima oma loomingut. Ja selleks on hästi oluline treenida oma vaimu, et see looks ainult seda, mis on sinule suurepärane kogemus. Ma annan kolm ankrut, millega saab alustada teadlikku loomist. Esiteks tänulikkus. Kui sa keskendud tänulikkusele, siis see kasvab. See, mille eest sa oled tänulik, kasvab sinu elus. Teiseks, visualiseerimine. Visualiseerimine on üks äärmiselt võimas tehnika just nimelt meie aju jaoks, mis käivitab ajus vastavad protsessid, et kutsuda ellu reaalseid muutuseid. Ja viimaseks, varju taltsutamine, mida te saate uurida varjukülje peatükis sügavamalt. Sest kui me oma varju ei taltsuta, ei teadvusta, siis vari lihtsalt pulbitseb jälle ülesse ja rikub selle loomisprotsessi ära. Ja muidugi ma soovitan kindlasti minge tehke raamatus enesekasutusjuhend teadliku loomise peatükis need praktilised küsimused läbi, sest seal on väga võimsad ankurküsimused, mis aitavad sul terve selle teekonna mõnusalt kokku võtta, mida selles raamatus sa oled läbi teinud, kokku võtta ja need arengukohad panna reaalsetesse tulemustesse, et see muutus sinu ellu lõpuks ometi kohale jõuaks. Ma soovin teile imelist teekonda enese kasutusjuhendiga.